Phaikuni achiklo niphai throksi arni West Karbi Anglong District Congress Committee mate WKADCC ahin pen chepatirpi ponsi Kheroni Mandal Congress Committee asai hem along Mandali Mandali Congress Jodo Yatra pu athepi enponsi mei kepadopon. West Karbi Anglong Kheroni Mandal Congress Committee asai hem along West Karbi Anglong District Congress Committee mate WKADCC ahin pen Mandali Mandali Congress Jodo Yatra pu athepi ke-en pen mei paman ponlo. Bangso mei along Kheroni Mandal Congress Committee dunmeiphu Chatra Singh Teron ahin pensi mei chari ponlo. Bangso along jasemet pet non kevangji MP kilik ahut kopuson pensi BJP asong aphan keparem pen det angkangpi along pusitame alongtin ahavar along pusitame Congress asong atum kachepahai pon thekji ma pu labangso aputhaksi sodak pen kachingvai padoponlo. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron chetongdunlo. Aluhi aman pen West Karbi Anglong District Congress Committee chunbang Chatra Sing Teron, Karbi Anglong District Congress Yuva Morcha ameiphu Augustine Enghi, West Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ameiphi Kareng Phangchopi pen kedanglok Congress asong along ongdung asongjapo songjapi atum chetongdunsi arsikjit pen chethan chimum padoponlo. Labangso along West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron ahin pen pherangke atum angno nangkepachinidun ke lapuson henlo. Booth committee president secretary ta chetongsi, chethan chimumsi, non MAC election, MLA, MP election akali ahut nelitum ketama training si kinai bang. Lalo isi ako hadak mane belek belek party pen, jadi APHLC punon, BJP punon, belek belek ASDC punon, CPM punon, pine nangkejoin doi pulote dak mondol alongsi join nangpo pusi district committee atum choparailo, dak choparai desi, lasi mondol along, homosti tinta mondol alongsi join nangpo pusi, kene choparai. Athe mondol pen jerura pensi klem nangji. Oke, si alam, nam alam suluk sadak itu la, forest chokomar atum aphan, show cause notice kipi laso aputhak pila pi. Ningkan krepho, ningkan koi keklem atum aphan, no, chokomar aphan, non ako, no, show cause notice kipi ta ho, hai kene ta ho. Lason epi athema. Ningkan ingkoi. Mane dok. Kelong atum ningkan krepho long-etlo. Laso te pi athesi, ladak, latum aphan, show cause notice kipi, aru interview dodun nai, pi athema. Lasi laso ke, nelitum pen ke, la kethanji abidi. Thanjupo hala, Himanta Biswa Sarma abang, lakh isi, ningkan isi pen lakh isi, appointment piji mati, lakh isi pleng un-e lang rokom. Lakh isi, lakh isi pu. Lakh isi appointment kepi dak, Himanta Biswa pleng un-angsi, ladak pensi, kene appointment kepi dak lakh isi pleng un-ang. Mohan Teron reports, Karbi Anglong Live.